Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat chokomar aphan apor kehot ateng saikan nangpaleret nangji pu order kipi. Karbi Anglong Ekal Abhiyan pen Diphu District Jail along Srimad Bhagavad Katha kepadodam. TB si renji pu alam pen Karbi Anglong along ta World TB Day katalon. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along sakuri keklem pen an chokomar saikam mate Secretariat along kevangvesi ke-ong. Secretariat achokomar hamphang aphan Secretariat along apor ateng vang nangji puta nini nithom aphrang pensi isi lamtoi mate order alo pilo. Dihin aningkan keklem kepadu ahut Secretariat along keklem nangji akam do-o. Secretariat along apor pen kevangve achokomar aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen chokomar kekhi kekhan ateng ingsaiji pusi There niphai 23 arni Principal Secretary pen pachetakpon. Karbi Anglong Ekal Abhiyan pen Diphu District Jail along There 22 arni pen There 24 arni an Srimad Bhagavad Katha padodam pusi KAT News along birta nangle. Panithom Bhagavad Katha along Ekal Abhiyan atumsi jail kachethap abangphu bangphi atum aphan Bhagavad alam than pachini. Bhagavad kepajut arni Ekal Abhiyan maiphu Ram Avatar Swami, konchunbang Ramjilal Mun, Bimola Devi Mun, Dhani Devi Mun, Manik Bhagani, Monju Teronpi, Manju Hazarika atum chetongdun. TB aphan parem nangji pu alam pen There 24 arni Karbi Anglong along ta World TB Day talondun. Somindar TB arni mate World TB Day along pachetongsi Karbi Anglong okpran kelang saikam pen adap prang Diphu rongsopi along TB akeso pen kachepajokji aphan armu chejeng ta pado. Laso aphi Diphu Civil Hospital along TB akeso aputhak cheroktok amei padosi Karbi Anglong pen TB akeso pavedet nangpo pusi mei along kachetong arat Semikuri Deng Rinti, okpran anat kelang chora EM Khonsing Rongpi alangli ta Somindar TB Day katalon along chetongdun. TB aphan nonke phere nangnelo, TB si itum aphan nangphere nangpo. EM Rongpi laso alam ningje damsi TB akeso kelangji aphan ador keso CBNAAT machine Diphu Civil Hospital along ta nangle-etlo. Laso machine ador 12,36,000 an pusi alangli kachetong arat aphan than pachini. Laso machine pen TB akeso chelang-ilote khonta 2 angbong angthek cheklangji puta EM Rongpi pachetakponthu. Pakon kiju laso machine lo, si bikhekoi ASHA baideo atum aphan ichuning ripati khimro. Nanglitum aphan bemari atum aphan identify ra doctors along vangsi, sponsor la nangtum test kori non, ba lapen jongsi ake sakde problem lo ke dak te bokhe ini lo isi sophisticated machine lab dolo. Alo so jadi itum pina an abang ko aphan itum mane pajok bunji. Okpran asaikam a Joint Director Kareng Rongpipi, District Transport Officer Ganesh Deori, GNM Nursing School a Principal Iris Teronpi pen chenglok pina an doctor atum chetongdun rinti. Non malomso apor aphan dina apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non kephere tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhina Mopi puthot birta along vangthulo. Sixth Schedule pen kepathe Karbi Anglong Autonomous Council along special TET pado nangji pu akemang pen There 24 arni Howraghat rongsopi along methengtom otkrai pen armu chijeng pado. Karbi Lo Charli Asong pen laso armu chijeng padosi Howraghat thana OC arideng epak pinpur alo pajir. OC aphan kipi pinpur alo Assam Sorkar aphansi panong pon. Jongsi Karbi Anglong along special TET pado longle pulote Karbi Lo Charli Asong pen sorkar aphan chesongji pusonta chingkrin renti. আমি memorandum submission কৰিছোঁ, তাৰমানে আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ষ্টেট, মানে স্পেচিয়েল টেট পাতিব বিচাৰিছে। গতিকে সেই স্পেচিয়েল টেটত আমি জানিছোঁ যে অসম চৰকাৰে ইয়াত মানে আপোনাৰ হেৰি ইণ্টাৰফেয়াৰ কৰি আছে। গতিকে সেই ইণ্টাৰফেয়াৰটো আমি কেতিয়াও মানি নলওঁ। গতিকে যদিহে এই ইণ্টাৰফেয়াৰটো বন্ধ নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ এই টেটখন পাতিব নোৱাৰিব বুলি আমি হেৰি কৰিছোঁ, সাৱধান কৰিছোঁ। আৰু তেতিয়াহ'লে যদিহে অসম চৰকাৰে যদি এই টেটটো জোৰ জবৰদস্তি যদি ইহঁতে যদি মানে টেটটো পাতিব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে সেই টেট যিদিনাখন টেট পাতিব, সেইদিনাখনে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ বন্ধটো আমি ঘোষণা কৰিম। যিদিনাখনে স্পেচিয়েল টেটটো অসম চৰকাৰৰ পৰা সেই টেটটো ইণ্টাৰফেয়াৰ কৰিব, সেই তেতিয়া আমি, মানে, আমি ছাত্ৰ সন্থাহে সেই টেটটো আমি হেৰি, বহিষ্কাৰ কৰিছোঁ। Sixth Schedule এৰিয়াত অট'নমাছ কাউন্সিল নিজাববীয়াকে টেটখন অনুষ্ঠিত কৰিব পাব লাগিব। Bharat Constitution along kedo Article 244A ateng Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State nangpiserak nangpo. No Autonomous State, no rest. Autonomous State longle tik netum sangse. Non ephoi laso akemang New Delhi Ramlila Maidan along angtong kepadodamji aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao suri suri arat There 24 arni Diphu Railway Station pen New Delhi pangno tanglo. New Delhi rongsopi Ramlila Maidan along Therepo 29 arni Hemprek mate Autonomous State adhara kepadodamji aphansi pinso arlo suri suri arat hem pen hongnang barin tilo. Kanchas Dikom, KSA, KARSA, KRA pen kepatirpi kachesong amo along BJP, Congress, JACAS, KLNLF pen chenglok pen an asong lapen jongjung atum gari keding along dun rinti. Sarpi sarbura atum ta Delhi kedun thekdun long. Delhi kedam atum Prime Minister aphan Hemprek apinpur alo kipidamji aphan ta Kanchas Dikom amaiphu Ajo Timung pen pachini. সেইটোলৈ আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, 244A, Bharat সংবিধানৰ 244A যিটো আছে, সেই আৰ্টিকল 244A, সেইটো মতে আমি ডিমাণ্ড কৰিবৰ কাৰণে গৈ আছোঁ। আৰু এইটো বহুত বছৰৰ পৰা ডিমাণ্ড কৰি আছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। এইটো খুব দুখৰ বিষয়। আৰু সেইকাৰণে সেইটো সোনকালে হ'বৰ কাৰণে আমি দিল্লীত গৈ আছোঁ। ইয়াত আমি মানে এবাউট 3000 মান যাব, 3000 মান। আমাৰ বহুত আছে, সংগঠন মানে 12টামান আছে এতিয়ালৈকে। মানে গোটেই কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও যিমান আছে, প্ৰগ্ৰামটো এদিনীয়া হ'ব, ধৰ্ণা কাম কালচাৰ ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন। 29 তাৰিখে হ'ব, 29। মেমৰেণ্ডাম দিব prime minister, home minister দুজন, ৰাজনাথ সিং, কিৰণ ৰিজিজু আৰু বিজেপিৰ প্ৰেচিডেণ্ট অমিত শ্বাহ। সেইটো আমাৰ বহুত দিনৰ পৰা ডিমাণ্ড কৰি আছোঁ, এতিয়াও হোৱা নাই। সেইটো বেচিছ লৈ আমি কৰি আছোঁ। 29 তাৰিখে তাত কাৰ্বি আংলঙৰ যিমান ৰাজনৈতিক দল আছে আৰু যিমান সংগঠন আছে, সামাজিক সংগঠন, সকলো মিলি কাঞ্চ জিকমৰ নেতৃত্বত আমি মানে একেলগে গৈ আছোঁ। 244A, সংবিধানৰ 244A article তথা অনুচ্ছেদৰ আধাৰত আমাক স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দিব লাগে। Adap birta abang lapu-ansi kangton pon iklo, lang ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.